Chwng tini Esrai kamio phai sokpaijak. Chini West Zonal Chairman Sri Kaka Ranjit ni buma nana thwimani bagwi, bini langma thanai aichugono chokha, bo chwngno yakarwi thangkha, haini bagwi chwng bebak kha khamlaijak. Aboni bagwi tini bini nukhungo chwng phailaimani chini district president ani friend Tony Debbarma tongo, tini kwbangma adongrok tongo. Hwnkhe bini phola kwchang kwchang khaino tongthong abono chwng surilaio. Hwnkhe tei tamo khaina ba tini bono to o swngchar yakar thangkha kiphilwi twi maya. Haiphano chwng bini nukhungni logi, bini nukhungni borokrokni logi chwng tini phaiwi o khadumani tei kha khamani salo bini logi tongnai hinwi chwng phailaijak chini adongrok bai. Hambai media partner rokno. Chini tini West Zone ni chairman Sir Ranjit Debbarma ni bini ma ani yong tini aichuk 5:30 jorao bini langma chokha GB hospital o. Aboni bagwi chwng kha dulaiwi tini o nukhungo phailaijak. Tai chwng surilaio bini bagwi jainai bini phola kwthar bo chuknohao thangthun, mwtai bai gwdalwi tongwithun. Tai bini phola chwngno paiyasak chwngno hamari rwi tongthun, bo saka tongtwtwi chwngno jodi ashirbad khaikhe chwng bo kaham kwrwng tongmano kha khaio. Tai chini logi phaisa poisa chini oroni Simna constituency ni chini MLA saheb, chini bondhu, chini takhuk oro jotono phaisa poisa bono paiphlai hambai. Bini kha dutini chwng phaikha, phiya chwng mogwi simi se mano, phiya mokol muktwi khiklaina phano chwng aswk phan kwrwi. O nukhungni jara mokol muktwi khiklai tongnai, bongno chwng kha kochomna bagwi simi chwng jora rwi mankha, aswk baino chwng tei tamo sanai Ishwar ba Kaitor bongno teibo phan rwthun, o jora hamya jorao borok phan khaiwi kuthum kuthum khai borok tongmana bagwi aswk jotoni suriwano jotono hambai khulumkha. Tini hai jorao chini West Zonal ni chairman chini Sir Ranjit ni bini ama tini phungni aithano 5ta somoio langma choi thangkha. Aboni bagwi chini kha khamjak. Aboni bagwino ang Tripura hani joto lukurok thani ani kobongo chwng kebo ha mwrwkna phaiya, salsa hano chwng yakarwi thangnai. Aboni bagwi kwthang tongsa jora twi chini hamjakmani no chwng samungo thepaui chwng jesa jaga phano walaimung kwrwi, suklaimung kwrwi, kaklaimung kwrwi, swlaimung kwrwi khlaiwi hamjak bwlaimangno chwng o swngcharno yakarwi thangmankha khe sob theke naithoknai, naithogo hwnmani abo aswk bara khe naithokno abo uanama singcha. Aboni bagwino chini hani bubagra sao joto Tipra hani borok dopharokno jotono thansa wngdi, thansa khe hamjakma rwdi, hamjakmani bisingtwi apoti bipoti jotono no chubanani wngthung ba chubadi hinwi samani a kokmungno ang tini muitu mankha. Aboni bagwino chini joto hani bororok, sara prithibini bororokno salsa swngchar phai yakarwi ma thango. Tamo khe tini hai dino onek kha khamani nukhungni bororok to jotono kha khamlaijak, kaplaijak. Hwnkhe chini bo haino kha bising muktwi kwlaijak. Chwng taisa tonna muchungmani, tai kisa tongwi thwikha hwnkhe chini khano tai kisa onnorok khe bwkhano soi mankha mo, tamo kha buri khasuk ya swkang thwi thangmani bagwi chini kha dukhu nanglaijak tai. Aboni bagwi chwng walai suklai wngya laiwi hamjak laiwi tonglainani wngthung joto lukurokno ang abono kobo. ta kabdi. Puilano belai kheno kha khammani bisingtwi jotono kha khamjak chini Tipra Motha ni leader tei chini West Zone ni chini chairman chini borom gwnang Sir Ranjit Debbarma ni buma tini thwijao hinwi khwnai, chwng joto lukurok kha khamjak tini bini nogo phaiwi chwng tini bono kha khamma yapharkha tei joto chini adong song phaiwi tini bini nukhungo phaiwi bini o kha baijak jorao chwng bini kha kwrak khe tonna bagwi chwng logi rwna bagwi sokphailaijak.